Ka channel-a ka lo lawm vawng cheu. Ei hnam politics ṭhangmaw bawk, Hmar hnam politics, Quo Vadis. A hmasa takin tlang tin le muol tina leng Hmar nau zaleng tinhai chibai ka buk cheu a. Ei ram le hnam ta dinga thlunglu chana hringna lo inhlantuhai po po le sum le pai, hun le tha senga, lungril le ngaituona tam tak senga, thi le thau inpawla inrim taka hnam ta dinga sinthawtuhai po po inzana chibai bukin ditsakna insang tak kan hlan cheu. Awle, tuta ṭum chu ei khawnghat suksei taluo lovin, hrila hril nawk hlak ei hnam politics, khawvel rihau tamna hmun le Zo nauhai po po ta ding khawma ei Jerusalem ei ti hiel hlak Mizorama ei hnam politics hun liem ta ṭhenkhat tawite thlir kirin ei hun hmang mek le ei hmabak, ei hmathlira hin hlawk lem le umzie nei lemin iengtin am hma la inla ṭhang a ti aw ti chu ei ngaituo a. Invoi a ṭulzie le a poimawzie chu mani inlam pet ei hriet tluk zeta chienga ei hriet ka ring a. Hi video clip tawite ei hung buotsai hi lo ngaithlaka lungril le ti tak zeta ngaituona senga mi lo ngaithla pek dingin ka hung ngen tak zet cheu a nih. Le ṭawnga, ṭawngna poa dinga hrila hril nawk hlak politics ei hril changa hril bang ta ngai lo dingin, kum 1986 bawr lai vela inthoka hnam pasalṭhahai le mipui ṭhangtlanga theitawp insuoa Mizorama ei hnam politics movement rihau lien em emin ke a lo penna leia a ra suok a nih ti inla inphat ruol lo dingin, kum iemani zat zet inrim taka ei invoipui hnungin, ni 27 July 1994-in Sinlung Hills Development Council, SHDC chu hung piengin, Hmar nau khawvel mit tin rengin an thlir am a nih ti ding hiel khawpin, sim le hmar, sak le thlanga khawvela Hmar nauhai po po mit chu a fu ṭhup el chu a ni tak. Ieng lei am ei ti chun, Hmar nauhan movement ei neina po poa hringna ei chan tamna tak a ni lei a nih ti inla ei hril suol ring a um naw i. Chuongchun ei hmaa Interim Council chu inṭhutin a hung um a. Chu Interim Council chu ṭhathnempui viu dinga inngaiin, a field-a intleng phak nawhai khawmin tlang tin le muol tina inthokin lung inphu dep dep le dingdihlipin an lo thlir zing a. Chei le, chei le, nghal hriem kap hliem hnungsui angelin Hmar nauhai inthuruol em em el hlakhai chu a mi phin dar sung sunga, ei sakap chu a chika ei kap fuk naw lei am a nih ti ding hiel khawpin Hmar nau pasalṭha tam tak an hliem hman a. Vawisun ni chen hin ei politics ke pen chu hnufumin la sil awngin a lan bai ta zing niin an lang a. A damdawi ding zawngin ei invak dar su su a, chutaka chun hming dang dang inbukin a ṭhen chu HPCD ei ti a, MAIDA, Maida ei ti bawk a, HRF ei ti a, HNA ei ti nawk a, HPCR a hung ni nawk a. Hieng thilhai hi hmangin hnam damna ding beisei leiin lampui satin a lo um a. Nisienlakhawm damna le hmasawnna a min tlun tam naw hle ti inla ei hril suol ring a um naw ngei. Nisienkhawm Hmar nau politics khawvela dingin hriet zing a ni ta ding a nih. Sienkhawm chuonghai chu ei dampui am ti inla, ei dampui tia dawn thei chu ei vang phar ring a um, a san chu damna tluntling a min tlun naw lei a nih. Damna intlun chu hril lo, unau inthuruol em em hlakhai chu lungril dang danga mi kei pengin groupism an piengtir a, ei politics foundation a a bulpui tak HPC party tak ngiel khom chu phai khawsik invoi angelin bawisawmtu mumal khom hmu zo lovin, thi leng lenga umin malaria hrikin a fak siet angelin hmel put dana khom tuihnang pai ta lo chu ei hnam party chu sungrila hmangaina inthuk tak paitu mi tam tak la um zing siin hmangai ngai a nih ti hmu zing inla, hre zing inla khom, mi tam tak ṭinsan ni mekin, hlu lo run angelin khawram an chang el ding mek a nih. Thisen tam taka ei inchawk hnam party hi indin thar zai rel nawk ei tiu. Iengtin am sukdama umin hung par suok nawk thei a ta? Hmar hnam politics, Quo Vadis. Quo Vadis ti hi Latin ṭawnga inthoka lak suok a nih a. A umzie chu khaw tieng am i pan ding ti le thuhmun a ni awm ie. Hi ei hnam politics hin khaw tieng a pan pei ding ti ngaituoin, chutaka ding chun hnam anga ei politics foundation dingin HPC party hi a hung dam suok nawk a, an din thar nawk a ṭul a nih. Chu ding chun a bik takin a ram deltuhai, a area sunga chenghai mawphurna an sang hle a nih. A pahnina a ding chun Sinlung Hills Council rorelna dawkan kil phak council member nia mawphurna cheltuhai hi ni thei bawk an tih. A ṭhenin sawrkar ei intum a, a ṭhenin mipui thiem naw ei inchangtir a, a ṭhenin ṭhuoitu ei mawsiet bawk. Hieng po po hin ei hnam politics-a a hrat le a hrat naw, a siet le a ṭhat thua hin a maw ei phur seng a. Damin hrat sien, ṭha sien tia nuomtu vawng ei nih. Tuta ei hnam party ngirhmun i ngaituo changin i lai a na ve hlak am? A lainat um tak zet a nih. A siem ṭha ding le tungding thar nawk dingin ei pasalṭha martyrhai rauthla chun a mi ko a nih. Chu ding chun ei thaw dinga um ei chanvo seng thaw inla, ei hnam party chu damin par ang la vul nawk ngai a tih ti hi ka ring tlat a. Chu khela chun hnam anga politics ei khelnaa ṭhuoituhai mawphurna insangzie chu hril ngai lova a hretu vawng ei nih. Groupism siema mani ngaidan senga ke ei pen chun ngir suok ni um ngai naw ni ti inla hril suol tam kher naw mei ni. Chu khela chun ei tina mi chemtate pu le kaikuong angel khan ei ni tain an lang a. Ama lei, chu pa, kha pa lei tiin intum ding zawngin mani thiem thu seng hrilin ke ei pen mek a nih. Ram le hnam ei hmangai tak zet a ni chun, mani seng inpha hnuoia a party ṭhuoitua khom nang ni lem rawh ti ngam an hun ta hle. Ei tina mi kaikuong le chemtate pu buoina chun mi tam tak a kangkai a ni kha. Kaikuongin chemtate pu til a chep leia, chemtate pu'n khaum inzamna a sat fik pek hmawk el khan a til kha a dam pha awm naw vei le. Kha khaum lungsenin varung zang a deng pek a, varung nu lungsenin phaivang bu a thaidar pek a, phaivang lungsenin sanghal til a se pek nawk a, sanghal lungsenin bak umna hnachang kung a nawr thluk pek nawk duoi a, bak lungsenin saina kawra a lut pek a, sai lungsen chun hmeithainu-in a chil thluk pek a, hmeithainu lungsen taluo chun tuikhur hnara an hnawm pek a, hmeithainu tuikhur hnara an hnawm pek chun poi a va hei them lien ta de aw. Vantlang tuikhur hnara an hnawm tlat an nawm. Hnam party tuitlan hnara an hnawm ei um leiin ei hnam party chu bel tlak lovin an chang tum mek a nih. A kaikuong pa inthokin ei lo ṭhang ve pal el am? A lei le zawngin a mawphurtu an hang zawng le nawk ngat ngat a, a tawpa mawphurtu chu kaikuong a ni ang khan, ei politics lampuia hin a mawphurtu a kaikuong chu sawrkar a nih ti hi ei pawm ngam a, ei hriet chieng a, mani thunei theina chel nuom taluotna leia ei politics khel hi sim ngam a, martyrhai thisen hi inza a ngaihlut a ṭulin an hun ta tak zet a nih. La khawm ei ngirhmun enin mani tha ringawt chun voi le khata ngir suok thut el thei ding chun beisei an sang naw hle a ni thei. Nisienlakhawm a mi chel bat nuomtu ding an um a nih ti lungril taka ngaituo a, ke ei pen ngam tak tak a hun an tah. Ei hun liem ta hang thlir kir nawk met ei tih. Hmasawnna beisei le dit leiin thi le thau pawlin ei thaw a. Sinlung Hills Development SHDC tia hming inbukin chu chu ei suol suok a. A area sunga mipuihai hmasawnna dingin sawrkar le inremna thu tam tak ei ziek a. Thu ṭha tak tak ziek inla khawm hmang hlei thei lovin kum tam takin a min her liempui ta. Khang hun liem ta sung po poa khan dan kengkawtu le a ram sunga thuneina insang tak chela dan le dun le thuneina iengkhawm a kengkawtu lemin ieng leia ar khawthim dai a min thaw tir am? Hun sawt naw te sunga dingin ṭhuoitu ei um a. Ieng leia kum khang chen chen kha interim a mi fepui am? Ieng leiin am a kaikuong ni naw thei a ta? SHDC piengna dinga accord a mi siempui notification insuo gazette siema um kha Government of Mizoram a nih ti hi ei hriet zing lai khawmin ei hriet nawn nawk rawp a ṭul hle. 1994 sawrkar le inremna MoS chu ṭhangkhat lien pel dawrin a fe ta hnungin a awm naw taluo deu an ta i tiin mi tlawmte mi ṭhahnemngaihan bul ṭanin Sinlung Hills Accord Implementation Demand Committee chu indinin Guwahati High Court Aizawl Bench-a petition theilut a hung ni a. Court chun thutlinga pawmin a ngaithu tak hle a, ngaituo tlak le thutlinga pawmin case a fepui ṭan a ni kha. Chu High Court-a ei thu intlunhai chu 94 Accord ei ti rawp hlak sukpuitling dingin High Court chun khang hun laia Congress keiṭhuoi sawrkar chu judgment order insuo khawmin an hriettir a. Nisienlakhawm court-in order a pek khawm chu inza lovin hma a lak naw leiin court inza nawna theilut nawk a ni kha. Khang kara khan sawrkar le ramhnuoi tienga la um ei pasalṭhahai HPC-D le sawrkar khawm inmu le arin thawm riva an neiin thina chen tlungin sawrkar lungsen inhrosa kha ei la hriet zing ring a um. HPC-D be ta lo ding le SHDC khawm ek ni pal a tih tiin lava session-a khawm ṭawngkam insuotu le HPC-D biek tum lohai Congress sawrkar chun High Court mita thiem an chang tak naw zie an inhriet lei ni ngei a tih. An biek nuom naw le SHDC chu ek niin lauhai chun 2018 July thlan HPC-D le inbiek dan ding ngaituoin inbiekna dawkan an buotsai chuk chuk a. Chu inbiekna chun 94 Accord MoS-a mi ṭhenkhat chu ek a nih an inlauna san ni awma inlanghai chu peihawn le inhlulantirin ei pasalṭha HPC-D le inremna dawkan kila an inremna chu ek an inkhum nghal bawk a ni kha. Hi taka ek ti ei hril hi State Act a ni ti ei hriet a ṭul sa a. State Act a ni chun Sinlung Hills Council chu Mizoram State sawrkar hnuoia department pakhat ve ang niin a thuneina an sang nawh tina a nih. Kum 1994-a sawrkar le inremna accord ruok kha chu Parliamentary Act dinga beisei a ni thung. Chu chu Congress sawrkar khan an lau leiin ei hril ta ang khan HPCD be ta ngai lo ding le Sinlung Hills Development Council chu Parliamentary Act-a inkhum inlau em em hai chun inbiekna dawkan an buotsai rum rum a ni kha. Chuongchun SHC chu SHDC neka thuneina inhnuoi lama inenkawlna neiin a vawi hnina dingin election chu ei lo hmasawn nawk ding chu a lo ni ta zing el chu an ta hi. Hi taka hin ei politics-in hma a sawn hrat thei nawna san le a kaikuong chu sawrkar liem tahaia khan chieng takin ei hmu thei a nih. Chuleiin sawrkar pa a kaikuongin a mi lo iemani a ni khawmin ei khawsakpui hnam politics-a ei chengpui, ei lunginruolpui, ei nuom le ei dit inthuhmunpuihai chu sawrkar liem ta tactic hre ṭha lo hi chu zap kai sa kher naw inla nuom a um tak zet a nih. Hnam hmangaina leia rawng ei bawl nuom tak tak a ni khawmin sawrkar hrietpui dan le dun ei nei a, ei dan angin hnam rawngbawlna dawkan kil inla, chu chun sawrkar pa khawmin min za ngei a tih. Tuhin sawrkar thar ei hung hrawn ta a, ieng angin am ni pei a ta ti ruok chu hunin la hril a ta. Ei hnam party Election Commission pawmpui ngei HPC party le thawtlangna thuthlung ei neipui a, ei accord hmasahai khawm ṭha taka fepui a ni theina dinga thuthlung ei neipuihai hin an mi hlamsie ring a um naw leiin thawro ei ngaituona thlakin chemtat tepu tina mi ram hlui khawvel hnungsawna ram thar zuon dingin kal chawi ta ngei tiu aw. A tawp taka dingin hun hmasaa ei hril ta ang khan SHDC kha iem a na ti le SHC hi iem a nia ti hi ei ngaituo a, ei hriet fie a hun ta hle. Tuta SHC tia ei i fepui mek khawm hi ei hmang thiem chun State Act hnuoia hin amendment thaw peia ei political right hi ei hmang thiem phawt chun ei hnam pasalṭhahai thisen man kha chu ei lan tel suok ngei beisei a um a. Chu ding chun ringtlaka sawrkar le thawhona ṭha ei nei a ṭul hle bawk a nih. Chu khela tuta SHC-a ei inenkawl vena dinga kum khata dinga state sawrkara ei budget ei inenkawl vena dinga ei sum nei ve hi a tlawmin a bei tham hle a. A ram sung mipuihai develop-na tak tak khawp an naw ti chu hril lo, office maintain-na ding khawma insit um tak a ni bawk a nih. Chutaka ei hriet ding poimaw em em chu Sinlung Hills Council hi Govt of Mizoram a ni ti ei hriet a ngai. Hi council hi central sumbawm a pur ve thei a ni ti ei hriet nawn rawp a ṭul hle a nih. Chu chu umzie chu Election Commission huoihawt le hrietpui le pawmpui ngeiin a lo thawpui council enkawltu ding thlangin chu mipui thlang ei hotuhai chun central-a project dang dang umhai chu sawkdawka ei sawr ve theina dingin detail project report ruohmanin state thuneitu insang lemhai pawmpuina le hrietpuina chu ngenin, concern department hai le hma la tlangin, a proper channel hrawin development tam tak a lut thei a ni ti ei hriet a hun ta hle bawk a. Hril ding a tamin vawi le khata hril seng el naw mei ni a, ieng po khawm ni sien a tawp taka dingin ei council hming chu a ieng po po khawm chu ni sien, a building thar amani, a hming dang indina, agreement dang ziek nawk amani, hi thil buoithlak tak le thaw dan khawm a ni naw el thei a. Chuong a ni mek lai chun State Act hi ṭangkai taka hmang thei a ni ti hre kar ei tiu. Parliamentary hnuoia Act-a inlau taka umhai chun SHC chu State Act-a an lo inkhum ta a. State Act a ni hmaa SHDC-a ei accord ṭhenkhathai mi lo supersede pek anga ngaihai SHDC-a ei bur le bel ṭhahai chu thesuok pekin um inla khawm SHC State Act-a an mi khum pekna a hin hlu lut thei dingin High Court-a a kimin ei la sie ṭha a. Steel almirah hai dam, ei washing machine hai dam, ei bel sung, ei be sung, darsen bel hai dam, ei darkhuong hai dam, ei puon retail hai dam, ei freezer hai dam, khang kha a la um vawng a nih. Chu ding chun sawrkar hmasa han maw, an mi lo inbik, an mi lo inbak keitirna ting i ti, groupism hai sira hnawlin, mi suk hmasawn nuomtu SHDC-a ei inremna le SHC-a ei inremna hai chu siem rema ZPM le HPC party thawtlangna a lo intiem ta hai hi ring zoa lo zawm phawt el hi a ṭha awm de aw. Ei hun liem ta a sawrkar ei lo hrawn hai khan thu ṭha tak tak mi ziekpuiin a tak ram mi tlungpui nuom tak tak ngai si lovin, Divide and Rule, ṭhen dar la, awp der rawh ti thupui hmanga hun kha le chen mi hrula, sawt tak retheina khura mi siemtu le lemang min dertu party hai kha nghatsana hun sawt naw te khawm ke mi penpuitu ei hnam party HPC thawpui ZPM party hi lo bel tlanga ngaituona lo seng dingin ka hung ngenin ka hung fiel cheu a nih. Tukhawm ei innawr lui thei naw a, ieng ieng thil leiin amanih ei bei a lo dawng ta deu a ni khawmin, tuta ṭum chu tia ei pasie kum tiem hin malsawmna min tlun hun a la nei ngei ei beisei tlat a nih. Ka lawm ie, ram le hnam ta dinga inṭhahnem ngaipui Lalrolawm Inbun.